Angikubingelele mbukelo umsakato wakho Eswatini TV. Ligama lami nginguThemkosi Mbuyisa. Ngikubingelela nje mbukeli sisehlelweni lethi litsini libandla. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nalamhla siphindze sihlale nawe mbukeli lapho ekhaya. Mbukeli soloko ke sikiso sihloko sethu semalanga ekugcina. EBhayibhelini lelingcwele encwadzini yeMshumayeli 3 verse 1 siyathola ke ukuthi konke kunesikhathi sako lapha emhlabeni. Lamhla ke sikhulumisa indzaba ye COVID-19 noma ke imiphumela ye COVID-19 noma ema effect e COVID-19 kithi sesibantu nje noma kithi sibazalwane. Ngihamba nabo ke bafundisi bami, angihambi ngedwana, ukhona Bishop eceleni kwami, Bishop JV Hlatshwako usuka lapha emhlaleni ebandleni lase Rest in Christ. Awuhamba na Prophet Jace Linza usuka lapha ebandleni lase Kingdom Praise Ministries khona lapha emhlaleni. Asesivele singene kuyo indzaba Bishop. Ingabe iyini yona le COVID nje Bishop? Lasingaqala lapho nje. Hey, Nkosi siyabonga, siyabonga msakade, siyabonga nawe mbukele ekhaya. I-COVID isifo lesifikile. It's just lesisibambe off guard, it just appeared. Lesifana nato tonke tifo. Singeke bese sisimbesa siyasiglorify. Sisishiye silahlekelwe hlobo tethu kwenteke lokunengi. Mhlawumbe lesingakusho nje kubazalwane silibandla. We need to be strong in the Lord. Le ngunotisile nge makufika le pandemic nayi kulendlela lebeyimemeteleke ngayo kwenteka ngayo iyethusa, it's so deceptive ngendlela yokuthi uyeva ukuthi mhla kabani seyiyabuya futhi mhla kabani iyabuya. Kwenta kokuthi silibandla egameni likaJesu singafuni ukuthola meaning kiyo, we come back into the word of God kokuthi COVID-19 ikhona. Bese kuthi Paul nakakhuluma kuba seRoma chapter 8 uthi pho ngubani lo sehlukanisa neluthando lwaNkulunkulu? Come on. Ngiyathi ukuthi masikhuluma balomnye sibukele bafundisi bathi bahlupha lokuthi indzaba nayi serious bayenta ibe lula, bayenta ibe lula. Thina siyasikhonta uNkulunkulu loluthando, we love even in hard times, ukuthi uNkulunkulu is still God on the throne, angithi akabekwanga ngumuntu, umile kwephakathi. COVID ikhona noma ayikho, lengingakhuda nje ngikubonile kubazalwane, bazalwane ngalikhathi COVID babe sebaya bamyekela uNkulunkulu, lebekwenta kwangathi thina uNkulunkulu besimkhontela tehlakalo. This is the best time ukuthi sinamathele uNkulunkulu. I-COVID lisifo lesishaya umhlaba kwamangalisa, silahlekelwe ihlobo tethu, sibafundisi thina singcwaba like nobody's business. Kubuhlungu kude la kumnanzi khona nala nathi thina lesisele award nakuthiwa wave bani uyabuya utakwendeka kanjani njani, but yinye insurance ngoba i-assurance lesinayo thina ngokuthi lokunengi ipackage yelibandla thina sikholelwa kungafi, sikholelwa kulungisela liphakathe ngoba vele side umuntu lomile. Cha, ngiyakuva Bishop wami, ngiyabona lapha so siyafuna nekuyilawula lapha prophet. Nkosami prophet, nibafundisi senesikhathi nishumayela. How do you preach kulesimo lesi lesibhlungu kangaka? Bantu balahlekile emhlabeni, labanye kusele abantwana bodwana, labanye bahambe bonke abantu ekhaya, labanye balahlekelwe imisebenzi. How do you preach as a man of God? Yeah, kulesikhathi lesi lesiphila kiso umsakazo wami, the gospel, livangeli kahle kahle li lifanele ukuthi noma ngabe kufika bo COVID noma ngabe kufika ku the standard of the gospel is the same. Must remain the same. Alitshintshwa ukuthi nyalo sekune COVID or sekuthi COVID. Bekuvele lifanele lim accommodate umuntu lote batali before COVID. You see, so the preaching of the gospel is the same. Ngalamagama ukuthi so lokhu imessage yinye ithi manje siphambano singemandla kaNkulunkulu futhi sibula kulaba bhubha. So that's the message. It accommodate umuntu lo insanzana lo loshodele batali bakhe kude kahle kahle message ye COVID. Akayikho imessage ye COVID. I COVID is ngilesinye sifo. Le kuthiwa Jesu wasifela esiphambanweni. That's right. And kuthiwa ngemvimba yakhe Jesu Thina saphiliswa kiyo. So then the kude kuthi nyalo manje yebo kona lesikubonako ngesikhathi seCovid ukuthi iCovid iye ya ya yas yasigucula letingcondo ukuthi sibone ukuthi okay, kushumayela livangeli more sekuyadzingakala ukuthi sibe more understandable indzaba yabo media nje ukuthi sihambise igospel. And so ngaleyo ndlela leyo, ngaleso sikhathi sabo COVID-19, but the message is the same. Nawuthi nje sishumayela kanjani, we are still preaching the same thing ukuthi Jesu solo uyaphilisa namuhla, ufile wavuka kulabafile, solo ngiJesu ebafelokati netinzanzane. Lebe kumele vele kube njalo, bekungakameli ukuthi kwentiwe iCovid. Kugeza tandla kube clean bekumele kube into lebesingabe besiyenda vele. The gospel is still the same, msakati wami. Bishop wami, how do you handle this situation whereby la bazalwane bebakhona ingakafiki iCovid noma ingakafiki ilockdown, so naso ubuya ke, so ubuya se lockdown ayisekho, abasekho bazalwane, how do you handle that situation ukuthi uphindze uba revive, baphindze babuye enkosini? Ngicabanga ukuthi, msakade nami mbukele ekhaya, i-COVID yente i-crisis that just dropped. Sishito ukuthi eBhayibhelini kuthiwa kunemlo ohlakaniphile nemlo ongakahlakaniphi. Lo lohlakaniphile wakhe indlu yakhe yakhele edwaleni, losiwula, a foolish man built his house upon the sand. Ifike yas expose ukuthi before i-COVID ifike labantu bebaphethene la ngekhathi. Ifike nje yareveala ukuthi besinawo nemakholwa. Ngicabanga ukuthi we need to revisit our message. That's true. Besima motivational speakers yini, uyabona, you will have it, you will see your enemies dying and everything. Yini labantu bebajovwe ngayo, beba capacitated into handle pressures? Uyabona, besinayo yini thina stamina sekuma egameni kaJesu? Kusifunzile ke ukuthi nyalo ngathi kufuna sibuyele siyobuka ukuthi yini lokudlala ebekudliwa before, ngoba nyalo sathi COVID nayo sifundisiwe leli gama, sake kwathiwa sifo lesi basafuna ligama laso sefika, asathi lesinye lesitako lengikonje. Athi umprofeti thina imessage asiyitholi ngoba sekune COVID. Imessage sinayo, ikhona noma yikho, ngoba imessage yethu is Christ Jesus. Uma ukhuluma kanjalo yini ngathi ngoba nyalo ngidaba yi-opportunist, COVID-19 itawusuka, sesitawudlula simo tinto tawukantanjanjani and everything. There are times where God, Jesus Christ, Jesu lithi mpostoli mprofeti walala phakathi kwemagagasi. Uma ufunda incwadi yaMark chapter 4, Come on. wangena emkhumbini, Jesus slept in the midst of the storms. Come on. Le short stage usinika imessage lethini, ngoba iBhayibheli lithi kuma-Hebrew chapter 12 verse 2 lithi we need to look unto Jesus. Walala la phakathi kwemagagasi, ulelele neJesu. Lithi laba bebangalali, awunaki Jesu nakuba sifa la. Jesu akavuswanga amagagasi, wavuswa abantu labesaba emagagasi. Le kube Jesu bekahamba ngemkhumbi wakhe, bekade akowela angavuki. Lokunye ke lokungenta into lencane ibe yinkulu, i-COVID-19 inemali kakhulu. Into lenemali ayincobeki lula. If it has got a lot of money, if it is well financed, well supported, a small thing can become big when big people are talking about a small thing. Hayi Nkosi yami. Nje ngiyakuva Bishop wami. Ngiyatibuta nje la, prophet, ukuthi naba ke bantu sebalahlekelwe imisebenzi, we are a Christian kingdom, shuthi abantu abanengi baya esontweni, so nilibandla niyabasita yini? Ngiyakholwa ukuthi endlini yaNkulunkulu kukhona mhlambe tikhwama leniba nato, niyabakhona nikubasita kakhulu labahluphekile indlela thiteni, babe? Yeah, be now ufunda incwadi yetento tebapostoli, uyabeka beka kwaba nenkinga In the church. Yekucabana esontweni. Ngoba nasesontweni kuyacatshwana, bafelo bakhala ngethi nanjani. Ngokwabiwa. Ngokwabiwa kwekudla lobekhona ngaleso sikhathi. Bathi ke bapostoli, khethani likomiti le kungilona litawunaka letindzaba leti tekwabilo. Kusho ukuthi libandla le kumele ukuthi libasite bantu The governance of the church, material, material well. But ke loku loku kunana into lekhona emsakato wami ukuthi kunika umuntu kudla like liphakethe la la le rice na ini ini into lenhle lekahle leyo. Lebe ngicabanga ukuthi mina but kuyinto lengas akusikumsita umuntu kanjalo. Kusita umuntu bengingacabanga ukuthi libandla mhlawumbe lim-engage uhulumende kuphi la kule system ye-education. Lokuthi silibandla ngoba bantu labalenga uhulumende nginabo abantu lesinabo nalakhathe emasontweni. Lokufunza ukuthi bantu ba i-system yokufunza kubuyele sibuyele ku-syllabus, sibuke lokhu le syllabus yethu liyasisida thina nje thine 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 besifunda thina besifunza basifundisa ngelilanga ukuthi linjani lilanga liyakhanyisa kanjani ukuthi iyasisida yini nyalo, because nyalo kuthi sitawu sitawuzama ukuthi sifuna kuhlanganisa ema rice nabo cooking oil sinike abantu. Will siya raising a generation lengakwati ku A receiving generation than a working generation. Yeah, than a working generation. A church has to engage government. Sibuyele kule ma syllabus ethu. Asasilungela yini le syllabus ethu? Lele siyifunza lesikolweni. Because lisondo litakuniketa impuphu msakato wami ngengcondo. Emva kwaloko noma kwentekile wathola 50 emalangeni, 100 emalangeni, awukwati ukuthi le mali lena ungayisebenta kanjani ukuthi le mali ikuchube emalanga. Ugadze ukuthi utawuya esontweni emsakato wami. Come on. Bayasupport abantu but ke le building lena lesikiyo nje kude imali ekhona le le lethwa ngile building ngilabantu labeta la sontweni. Labantu laba labeta la sontweni uma ngabe bangenama skills to produce batokhokha lo mnikelo sitabe sesonika abantu labashonele ngenxa yeCovid, ngeke kube mbethe imali. Lisondo kude la lithatha khona imali, imali ithuka khona la kulabazalwane ibuye ngala iphinde futhi ijike ibuyele le. So That's right. uma ngabe labantu they are not creative, nangabe labantu now they Benny and Betty are jumping, Benny and Betty are jumping, yeah, that's very good. Then what is itakulethela in the natural? What are you going to eat? How are you, what are, is it kule system isavuma? So libandla mina ngekwami benga engage sibuyele libite uhulumende ukuthi asesibukeni lokuthi sisabafundi. Ngakubekisela nje umsakathi isikhathi sakho sesiyahamba la ekuthenini. La kangwane nje sikhala ngebantu labachamuka kuleli lamanye amave lengeke ngize ngilisho emwasho emave ukuthi hawu labantu laba njani njani basithathela umsebenzi njani njani. Nawuthi uyabuka la, nawuthi uyabuka la uyangikhenkela lo muntu ungendela lo lento lengabe ngiyayenda ngikwadi nene ngiyati kuma la uma sekwenteka ke ngoba le imfundo lendlela lesifunze ngayo isifakile isandla because nasekwenteka sekuba netinkinga ukhanza ukuthi kuba nemsinjwanyana there there and there. Ngalokuthi mina ngifrustrated ngalokuthi angikhoni kude lokunye lengingakwenta ngaphandle ukuthi ngijikijele wena ngelitshe. Cha Nkosi yami prophet, ngiyakuva. Sitawubuya nayo Bishop lenzaba, asijike etimakethe kucala, sitawubuya nayo siyikhulumise lenzaba yebantu labasha khona abafuni kusebenza. Mbukele ekhaya, sisajike emakethe siyabuya. Sikwemukele mbukele emsakato wakho eSwatini TV. Sisehlelweni lapha mbukeli, sibuka nje ama effects eCovid noma iCovid lefike yasilethela kona. Nginebafundisi la, ngihamba naye umfundisi Prophet Jace Linza usuka lapha eKingdom Praise Ministries emhlaleni, ehambisane na Bishop JV Hlatshwako usuka lapha ebandleni lase Rest in Christ emhlaleni. Mbukeli, sibuka nje indzaba yayo le COVID lesilimete kangaka, sibazalwane sibantu nje silive. Lapha ke Bishop wami, sithi ke asesesibuke lokuthi le COVID njengoba isilimete Eh ngikuphi kahle kahle lekufune sikwende eh sibantu labasha sibafundisi singummango nje ngoba lapha nasingaye etitolo besikhuluma ngayo ukuthi le mali ilethwa ngithi bazalwane esontweni kuze kuthiwe lisonto linemali. Lokusho ukuthi nangabe eh singasebenzi thina sibantu labasha ngeke kube neminikelo esontweni, ngeke kube khona imali esontweni. Ingabe amagama longawasho nje angathini Bishop? Eh kungaba kubonga nje mbukeli nawe umsakadi wami ukuthi indzaba ya COVID-19 eh kubuyela emagameni lakhulunywe ngumprofeti lo ukuthi angifuni sisuke lokuthi sikhuluma on a standpoint of being a church. Yes. The Church of Jesus Christ will never be disadvantaged. Mm -hmm. In good times or bad times, mm -hmm. because la Christ ulibandla. Yeah. Sabamba le concept leyo bese ke sithinza indzaba yokuthi mhlambe lengabe kuthintseka lapha nalapha ukuze abantu babe nema indzaba yekuphila and everything. We need to look at systems within the church. Mm -hmm. Every organization or live, mm -hmm. you need to revisit your systems mm -hmm. and revive them. Mm -hmm. And throw away what is no longer working, what, it, what worked. Often mm -hmm. Judges chapter 15, verse number 15, lithi Samson nakaqedza kubulala emaFilisti ngemhlathi wembongolo. Liyamangalisa leli verse lithi he then threw it away. Hey, ngacabanga leli verse ukuthi ungalahla into lesebente kangaka. So so ulahlela lo mhlathi Samson, ulahliswa ukuthi so irrelevant. Ngeke usasebenza. Nakunento lebuhlungu emhlabeni kuyekela into lese niphile nayo isikhathi lesithe indlela yokuqabanga mindset. Okay. Come on. Mindset laba esontweni nje thina lokunengi nyalo kunengi nawuthi uyafundisa emasontweni lo wena bebathi nebantu abasha hambani esontweni khona ninganoganga nto banjwa tifo hambe esontweni khona khona into thola abafati into phatha kahle nibalekele kuticakamiva lisonto bambambamba kusile kubaleka la kucakamiva it's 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 a spiritual army mm -hmm. Okay. It, it has to be militant. Mm -hmm. Wisdom must be there. Ema skills kuraiswe bantu kingdom thinkers. Not abantu abacabangayo kancane eh ukucabanga kupho ukubuya kwaJesu Jesu uyabuya kusekudakonakala emhlabeni. uNkulunkulu speaks lands in the Bible. Nakho kaIsrael mkhokha eGibhithe uthi I will give you lands. Give you lands because if I don't have a land I have no voice. Kunetindzawo ke letikhona. Ngicabanga ukuthi ngoba nyalo ke si kunale bitterness nebe ngingacela emaswati egameni likaJesu ngiyathi ukuthi live laNkulunkulu mprofeti. Uma uma ngingavela nje nyalo angibuka umbuke lapha ngithi lithi iBhayibheli asithandazele amakhosi sithandazele uhulumeni. Niyeva ke bohlatshwayo sebafuna tikhundla. Kude isikhundla ngisifuna komna ngisesikhundleni nyalo. I'm the preacher of the word. Ngile live because nalo longaphinza athathe naye sekayilida utawufuna lo mthandazo waleli bandla because there is no government that can run without the church. Okay. Uyabona? So ke we we, we thina sihlanganisa wonke lo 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 inyanywa ngulomunye nalo qabena abantu. So the church now is a house of all people. Li-neutral. Li-neutral lisona. Noma noma ngangiyafuna kwethuka ngibe nelulaka ngingene ngibanjwa ngilokuthi mina angikhoni kwenyanya ngithanda kakhulu ngize ngikhohlwa kwenyanya. My force in ministry is love. Ngilapho ke singacha first cabane khona nalomunye athi nina bafundisi anibonakali ukuthi nithini. It's because I'm not using your method. Okay. Because 2 Corinthians chapter 10 verse number 3 lithi noma sihambe enyameni tikhali tethu akusito tenyama. Come on. Our weapons are not carnal. Akusilo litshe ukuthi ngijikijele bani ngethuke noma uhulumende noma ngimthande noma ngidinhlamba ngoba mina ngilwelwa uNkulunkulu. Yebo tikhona isikhathi la ngiva ngathi uyangibambelela. Khona umuntu ngathi ngawe uyafa bese ngitokhululeka. It's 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 a pressure, i pressure nebuhlungu lobukhona. Lithi iBhayibheli thukuthelani ningoni. Angiladi alibuti ukuthi kwente nona nekani. Lithi to be angry but make sure you do not sin. Lekusho ukuthi sibuya ke kubantu labasha the bitterness and everything we need to rise up. Sibuyele kuma systems ethu and revisit them. Usukume la ukhona khona. Kunenge ngiyathi ke njengoba ngingathi sikhuluma siyayibhicabhica nje indzaba yethu. Siphila esikhathini tethu lapho khona the anger is bigger than the focus now. Hey ngiyakuva prophet Come on. of God. Eh lapha ngekukuva kwami eh uthe esontweni kahle kahle kufuna ngabe kunebantu abanema skills. Nguve uteka tindzaba tekukhenika ukuthi ile ngaphandle bakhona abantu abakhenikako. But ukhandze ukuthi la sontweni kunebantu laba labasebasha but abafuni lokwenta lama skills. Labane labaningi bafuna kuphiwa mhlambe imali, kani la sontweni thina sifuna ukuthi imali ibe khona. So ke prophet, ngithatha ngibuka indzaba ye fear kuthi lokhu kufike nje labo bo COVID-19 nayo tonke tini, bantu bane fear. Singadilisha njani ne fear kulesimo lesiphila kiso? Bekumele lokho ukuthi Yeah, come on. In the church we raise the people la la laba labafika ebudvodzaneni, the sons in the kingdom, because nangithi sons angisho igender, ngikhuluma about the level of thinking, immaturity lokuthi labantu manje babe. So the fear iqhamuka la, ifear ibangwa ngiloko ukuthi now labantu bane uncertainty, they don't understand ukuthi what's going on, ngoba babona kwangazi ukuthi nengceku nayo iyadesabela. So kunale nkinganyana, so they have never been raised, ngoba sesabile kakhulu kushumayela budvodzane emasontweni, ngekuthi ngicabanga ngakuthi kunemali vele lokuthi kunginiketa imadlana lokuthi ngathi ngabe ngishumayela something leyenta ungazi ukuthi awusif angikuniki angifuni utimele as umzalwane, angifuni nje ukuthi Funa utimele. ngikusimise. Yeah, ufuna usimela kimi for the rest of your life. So the fear ebandleni ibanjwe ngiloko, naseka ngibanjwa sengikwenteka ngemina ngimfundisi, ngibanjwa iCovid, sengisuke ngiyashona noma sekwentekani, ngishiye a very scaring people, bantu labesaba ngisho sithundi sabo. See, now that's a problem lekhona. We need to go back there njengoba asho umpostoli and we raise people, the sons in the house of God, not bantu lesabita ukuthi sibe nemvuselelo yekubanikelisa, sibe nemvuselelo yani ukuthi sizame. No, people who know ukuthi inyanga iphelile, nangabe kudzinga ngiyonikela esontweni, nangabe sekusile asengiguce phasi ngithandaze, not atithandazele yena, ake sengivule nalibhayibheli lapha. Let's raise those kind of people, then fear will go there. Kwesaba kutaba kungekho. Lento le banga ukuthi kwesabe nyanga ngilokuthi sithombe sababe silinza silapha, but now kusoloko kude lishintsho lenginalo, kanti kwathiwa ngibovuka ngisibuke ka-7 lesithombe sababe silinza and kude into leyenteka. Then this kind of a church alikalungi-ke kule i-COVID isitumile. Thina singakabitani sibazalwane babafundisi ukuthi emadoda qaphelani la labantu la bantu labaningi laba basemakhaya emsakatweni wami. They did not get the meat of the gospel. So iveli bakhanze nje now without that, so it's easy for them ukuthi bahambe noma ngabe yini. So lengingasho nje kumbukele ekhaya, ukhanze ukuthi usibukile nyalo, so uyesaba kuye enkonzweni, uyesaba unaletinto incombu letikhona. Bengingamtshela mina ukuthi no, mbukele, La maya. go there. Come on, prophet. Let's become sons in the house of the Lord. That's right. COVID is nothing at all. It's nothing. I-COVID i-dangerous, inetinkinga takhona, sonke letinto leti letikhona ukuthi siyageza, sifaka bomask, yonke into. COVID ikhona, inetinkinga takhona, but when they found the sons, ukhumbule ukuthi uJesu nakakhuluma ngembuso, wena msakato wami, uthi lo mbuso ungekhathi nangabe lelingekhathi lethu, nawo lelingekhathi lethu, singa-understand ukuthi lelingekhathi lethu likanjani. Lingekhathi lemuntu ngilo lelibonakala ngaphandle, letinto lotibona tenteka lamaveni bantu kuba nini kusuke kumanifesta lingekhathi Hleti. lemuntu, where the church has to deal with in this season. Nyalo inkinga lesiba nayo thina, siba nenkinga yokuthi ngoba kufanele ukuthi understand emsakato wami Come on. lo ukuthi now kulungisa live, silungise imigwaco, silungise tonke infrastructure, konke kube kahle, sibese siyakhohlwa kulungisa inhlitiyo yemuntu. Kusho ukuthi kude into lesiyilungisile kulelo live. Ey Nkosi yami, siyabonga prophet, uyayihluba le ndlubu ekhasini. Sisekuyo le fear, bishop. Sisiteka yona ukuthi lo lomunye nje umuntu uyesaba ukuthi umfundisi wami mina wafa esontweni, ngiyesaba. Lesi sikhathi ku like lapha wena bishop, le COVID ngathi vele ilesontweni. Uyayibona lento le, but yena uyakhona kuhamba edolobheni awuthenga notakela alifuna. But nasekufika isikhathi sesonto umuntu besathi ngathi le covid lesontweni, hayi, esontweni bathe kune covid, asingayini. Khuthata la ngumzalwane, bishop wami. Come on. Uthinza yona nje umsakato wami, ngiyabonga. Uthinza yona umprofeti, is it is very profound lokuthi sibuyele lokuthi kufuna sesiyobuka ukuthi mase lisonto selingenile kwentiwani lengekhathi kule khathi esiphila kito ibhlungu. Uma ufunza nje first Second Kings, mprofeti, Come on. nawe umsakato wami, nawe mbukele ekhaya, chapter 4, ufunza lapho lithi iBhayibheli, ngifuna kuletha le story sethu, lithi kwakufe lenye indoda beyimesaba uNkulunkulu. Lo mfelokati ke sogijima uya kumprofeti, uthi, "Your servant, my husband, Come on. is dead." Sibukelwa ngumuntu ufele la. Uyambona make lo attitude yakhe kulo Second Kings chapter 4, uthi ukhala kafishane. Mawulandzela i-background yaloko, lo make bewufuna i-loan kulo mprofeti ukuthi ngilone, Siboleke kuncane. Ngiboleke lokuncane, ngifuna kuphuma kunakufelwa kwami. But kunembuto la ubuta kumprofeti la, ngathi umlalela ngalibhala ekhaya, Second Kings chapter 4, uthi Elijah ubuta nje two questions, uthi, "Emake, ngingakusida ngani? Kunani endlini yakho?" Umbutelani Elijah lo make? Ngoba ku-obvious ufelwe. Uma sifuna kwakha libandla, sifuna kwakha live, we need to put away our pain and come back to the principles of the word, because ibuhlungu buyaphela nenjabulo iyaphela, ufelwa nekungafelwa nokungasebenzi kuyaphela. Live laNkulunkulu alikakhelwa kuma circumstances. Uthi Elisha, "Singakusita ngane make?" Kafishane lo umbutelane Elijah lo, uthi, "Make, ngicela ususe ingcondo yakho etintweni letathathwa, ngicela sikhuluma ngalokwasala." Lo ngibukela-ke ekhaya nyalo uthi enangingathola imali, i-level yekuphila le sonke njengoba sihleti nje nembukela ekhaya, sihleti nomsakathi nemprofeti, enangingathola 1 million ngingabe ngigone. That is a wrong thinking. I do not need an external support ngekwesi-kingdom because mina nginento lengingacala ngayo lela. Uthi Elijah, "Make, ngicela sibuke kulokwasala, sitocala ngako, ngoba loku lonako kungakuthola loku longekho." In fact, wamlayela i-system, wathi, "Go borrow many vessels." Uyabona, nangingakusho mina lokho ngishumayela ku-face page emaphepheni, ngingavela usisi ngeda ngikhala ngiya kumfundisi njengoba weva ukuthi kule covid kwafa sibani, kwafa sibani. Ngathi ngiyamtshela umfundisi, wangibuta ukuthi kunani ekhaya. Phela abafundisi sekwababede beka sangifuna lenye imali ekhaya leni. Elisha ambute kanje, uthe, "Make, angifuni ukhonde mina." Come on. "Angifuni ikholwa kwakho kusimela kimi." Sibonga thina sinemprofeti wethu Elijah, not because prophets are not good, But prophets but are umdisconnecta kuye, umlayela ku-system that is bigger than a personality. Ma, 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 Letawusebenta asekhona Elisha, letawusebenta sekafika. Come on. Come on. If we can show the church how it works kunokuthi kumnanzi kanjani. Abantu labasha siyathi ukuthi we may love politics without principles. Singathanda ubumnanzi kunekuthanda kusebenza. Nasibuka ke leli laNkulunkulu lithi uhamba lo makoboleka teacher bekamenta ato relate nebantu. If you know how to relate with other people, ama expose kulabanye abantu. Wabuya nato teacher, lithi waqala wathela. Yini lokwenta lo maka waphuma kulesimo? She was able to answer the question because livangeli leli wiki lithi tinto takho tiyeta, utawulunga. It's nice to maintain a crusade, but now when we are building an authentic powerful church, asisabuki ukuthi kukhona umlungu lotako kude, abantu bangesheya labatasisita, sitawuthi sisita thine ngoba kukhona lesinako thine. Uthi ke Elisha kulo make, "Kwasalani emake nayifa indoda? Kwasalani? Kusele ini? Leli vele lethu linani le. Where can we start? We can start somewhere, but are we willing to do that?" Hey, i-powerful le message. Nami sengize mbukele ekhaya ngingena kumoya. Sengifisa nekuphenduka. Angithatha ithuba, mbukele ekhaya, ngibonge kubantu labadzala isikhathi sabo. Nkosi yami, siyati ukuthi bahlale baphithitela lapha nalapha, bathi nje siyabonga ukuthi basiphe lethuba lelincane lokuba nabo sibukisane lesihloko lesi. Tinombolo tethu tikhona ke mbukeli, singathanda ukuthi kuva umuvo wakho nawe, usibhalele ku social media, usitshele nje letihloko nje mbukeli ongafisa ukuthi sikhulumise ngalapha emsakatweni. Ngale kwaloko ngithathe lethuba ngibonge kakhulu kwi team lengisebenza nayo. Eh sibonge kakhulu nakuwe mbukeli lapha ekhaya. Chubeka uhlale nathi singumsakato wetithombe Eswatini TV sibuko semaswati kuzobe ngilokulandzelako.